Tsali khu 267, 267. tsali khu 300. Tsali khu 318. Tsali khu 340, 340. Puo u kelalie, tsiu kemesa kekiecü se u kieliete, süu u mhatho la mo derei puo medou mu u ngukemezhie la zo. Kijüu sedekelie mhodzü Khrista Jisu geinu ngukemezhie hau pie u tsüwate. Derei u kelakelie Khrista Jisu kevor ze di tsiewe süu pie u mhi ngu chüshüwate. Puoe kesia penyüwa di dieliekeviu geinu siataliekelho kelhou pie u tsüshüte. Jisu Khrista u pete la siashü di rheilashüketau za nu kenei se di puo rüsuo keba pete kelushüyawe. Tsiedo uko kerüsuo kehou hanu, Niepuu die se di kezashüketuo, eno Pheluopfhelie Kesiezie, Mission Board Chairman, mechü tsali nu uko tashüketuo, baza seshü kebapfü Eli Rükuosanuo Kerho mu tsali krüta chüshüketuo eno Phukuovilie Kesiezie, puotei pie unie tsüshüya. Uko mechü keze di tsali khu 178, tsali khu 178 hau kelilietuo, puotei pie nko tsali krütanie tsüshüya. Tsali khu 178. Zhapu die bu ketherü di, zhapu die bu kesieso di puotei selietuo. Ketho die kephrü, eno Pelesielie Khezhie Ketholeshü Keweu, eno Hetuo Mepfo Ketholeshü Kesau, kechakechü eno Keyielie Rutsa deacon, Mili Tsali, Eli Kenei Sachü, uko bu kesieso di puotei selietuo. Tsiedo a ketho die phrüpie uko ze kezalie kenu liro, Tsali 27:1 nunu 14 ketso, Ketholeshü Keweu nu 1545. Tsaliko 27:1 nunu 14, Ketholeshü Keweu nu 1545. Puotsü gei tsayieu, ketshe kecha. Jihova sü a kezieu mu a kelakelieu, a supuo preita. Jihova sü a kelhou kekuou zo, a supuo preita. Kerüzhüko, a kepetsouko, mu a ngumvüko, a tetsülietuo kevor ki, uko phi meshü di tecutuo. Rüpfhünuo puo thuo a houpfülie shierei, a meloue michielie lho. Terhü thuo a petsou sier zo shierei, a hau nu thepfu ba zotuo. A mhapuo Jihova kinu lie nyü ba. A süu pfhütuo, süu sü a rheichie Jihova kinu lhou di, Jihova zivi meho mu Jihova rüsuoki nunu mha ketsolie ketuo la. Kemezhiekecü ki puo pfheki nunu a kevielietuo. Puo rüsuo pfheki keyau nunu a kevielietuo. Puo a khapie ciekrie kerükrie puo gei shütuo. Sitse a tsüe a ngumvümia a houpfü kebako mho sietatuo. Mu a puo rüsuoki nu keneipfü sie di rüsuo chüshütuo. Ketshe tsali chüpie Jihova ki shütuo. Rünyüshücie, hei Jihova, a pfhe phra di kiekeshü ki, a ngumezhie di a kecha kelashü. A meloe sie di puo zie pfhülie si. Jihova, a n zie pfhüya. A ki nu n zie kevilieta hiecie. N nei kemo nunu n kituo kelawa hiecie. No a kekhruo chü vor, a khawa hie, a meliewa hiecie. Hare, a kelakelie Kepenuopfü, a puo mu a zuo a khü kewa ki, Jihova a chü pilietuo. Hei Jihova, n cha pie a pethashücie, sidi a ngumvüko la. A ze cha kemezhü nu vocie, a khapie a ngumvüko tsüwa hiecie. Kedidzü zapuko a petsu sier tse, mu zosuo die kepuko sier a petsu keta la. A peleya, kerheiroko kijü nunu Jihova kevi ngu zoketuo. Jihova merü balie, metielie, mu n melou bu thepfulie. Jihova pfhe ba zolie. Efesako thuthe 2 khuso 4 nunu 10. Efesako thuthe 2 khuso 4 nunu 10. Derei Ukepenuopfüe ngukemezhie nei se di puo u khrielie khriethor shü zo. Sidi we thiedzü kejoko mu la sia tuota zorei puo u chü perheipie Khrista saliete, sidi ngukemezhie la nieko kelaliete. Mu puoe u phupie puo salie di Khrista Jisu nunu u bu puo ze teigei thechüko nu baliete. Sidi Khrista Jisu geinu u ngumezhiekecü, puo zo vilie vithorkecü pie thiesie kelhoumia kieshülieketuo la. Siro niekoe kepele la ngukemezhie nu kelakelie zo, Süsü nie kevi kekuo la mo zo, sü Ukepenuopfü thuo methuo khakeshü zo. Nie mhatho mhachü la rei mo, nie mia puo bu rei kemelha nyü kemo la. Kekreilamonyü we sü puo mhatho kro puo zo, mha kevi chünu di Khrista Jisu nunu u chüshü zo. Ukepenuopfü u bu kelhou sü se lhoutuo nu di pedzü perie kese se tuote. Ukoe, nuoke Niepuu mhodzü tuo di, puo ze kerüchütuo we. He, siki keba hieko Puo Jihova, no rükrie zorei, kerünuomia rühuyakecü hie n die nunu si we. Niepuu hieko jüta ru, no n thuo hieko pfhü vor di hieko kiepie n ki nu shüliete. Thie ha rei hieko bu n rüsuo nu di kieshü, n nuonuoko n kekie pfhesi di rünuo n phi nu vorzhie, uko ler di n phi nu baliete we. Kepenuopfü, no hieko donu tha di, tsiedo hieko rüchüshü, ja pie hieko tsüshücie. Hieko n kerüsuo mhatho huo chüliete, mhatsüko la n pezie. N ketho kerhei die tsüko nunu hieko rüchükeshü la n pezie. Niepuu, siro hieko cierei n kerüsuo mhatho huo chü sa votuo. U kese u dotse pfü vor keba pete gei no tsüngie shücie. A medo we, keviu chüliecie, di ja pie pete tsüshücie. Sidi hieko rüsuo hauha bu mhodzü ki mharü kethengu, n nei chükelie mu n bu lieliekeshü chücie. Kekhrie Niepuu, n kituo pfhele pfhele tsiedo n die se vor di hieko ze kezatuoya. Puo kese puo dozü se ketuoko, no lielie, meza kemesa pie, n cha nu shülie di no tsüko geinu zayie chülie. Mu n phe kerünyü pete bu theja ngukelie chücie. Kekhrie Niepuu, hieko kromia huo, puotei huo ha mengu zorei, u chü mo meca kemo la, u lho u mezhie la nu vor ketsolie mote. Niepuu hieko süko rükraya we, no puotei huo nu uko rükrashü mu ja pie uko tsüshücie. Themia huo, u merei, kijü mereiko la vor ketsolie motalie vi. No süko ze tuocie, hieko bu thenu tatie, ruopfü nu, puotei hau nu n ze kepekrokelie chücie. Hieko nuonuoko, hieko sietatie uko rei n rüsuozhie we. No uko ze ba di ja pie uko tsüshücie, uko rüchüshücie. Kekhrie Niepuu n pezie we, hieko rüsuo hauha therie nu thela ketso, liepie meza kemesa pie n neiu n medou chüliecie, hieko pete kenu rhei di, hie kelakelieu Niepuu Jisu za se di mha hako n ki kekhro mu theja chaya we. Amen. kemezhie la a nei phite. Mha kengu mu kepesikecü tei balietuo, tsiedo chalie chüshü kebako liro khriesarüko. Mha kengukelieko la Enoli Sürhovinuo Mepfhü bu theja chashü mu kepesikecü tei selietuo. Kecha chülietuo. Teigei keba hieko Puo Jihova, n pezie we, no tsiedo hieko ze la ler di hieko bu n rüsuo keba hako la kethezie pie n tsüya. A Niepuu, hieko kevi kekuo la mo, hieko mhatho mhachü la mo, derei n kekhrie ngukemezhie la n nuo Jisu Khrista bu hieko la sie di kechachie hieko siedze nyikelie hako la kethezie pie n tsüya we. A Niepuu, hieko ruopfü kitsa rübei monyü, hieko kijü nu lhoukeba ki rei no hieko la morokesuo pete kese pie hieko tsüyakezhako la kethezie pie n tsüya. Hieko bu ketsükekrie kezie kemenei süki rüka, kesürho theja rei suo n kinu thenu thu kepeluo theja ngukelie, hako la rei kethezie pie n tsüya we. Tsiedo hieko n phi nu vorkelie n theja nunu mhakro puo se ler di n phi nu kengu shüte Niepuu, no japie hako mho gei süsü, chü kemesashü di hieko bu se n medo kemhieu chüliecie di, Jisu Khrista hieko rhakelieu za nu chaya we. Amen. Mhatsa kro puo pie kepesishütuo. Zadu do hau nu pede tsüphrü chü kevor kerheiro se Niepuu dzie nu rülite. Eno Rükuohelie Kire, Mesa zha 10, Eno Pelebilie Yaocu, Mesa zha 12, mu Eno Li Neilakuonuo, Mesa zha 13 nhie. U kehoue nousuo tei nu kikru khrie mu ngumezhiekeshü mu morokesuo pete mezakeshü la kikrukoe u liethomiako, khriesarüko mu tsüphrü pete thezie shüya we, vorketuo tei nu rei kikruko la cha bacie di pete ki chashüya we. Tsiedo kehousie executive tsüphrüko va puo keseshüketuo la kekieshüya, executiveko kehousie va puo keseketuo la kekieshüya we. Dzülu kepfü la kerheiro 45 Udo dzülie di ba, mu tsiedo kehousie dzülu kepfü la zhapulietuoya, Süla pastorko, deaconko, mu baptism class nu vorkelie peteko bu ba sünu di kieshüyawe. Mhako mezalieta ro, Mesa zha 23, zha 6 khise ba 7:30 ki Peri Nuothu nu dzülu kepfü baketuo pesishüya. Mesa zha 23, zha 6 ba 7:30 ki Peri Nuothu nu dzülu kepfü batuoya. Hanhie kehou kitsa nu bagi keseshütuo mu bagi kehou, bagi zeketuomia khise ba 6:30 ki kehouki nunu tatatuo. Hanhie kecürko pete la ketsükekrie mezashütuoya. Zhapu mhatho hau la cha ba mu chüliekevimia pete bu cü kepekro Niepuu zapu chücie di kieshüyawe. Zha zhü kecha kehou teiu nu kechükenyü chükebako la petou di kecha tei batuo. Puotei hau nu kesürho ngulie di bakecü pete bu vor u kekhriemiako la chacie di kieshüyawe. Kechükenyü chü di vorlie reta rei nie kikru nu tsüphrüko bu nie za se vorlie kevi pesishüyawe. Puotei ba pengou. Kepenuopfü kekhrie nu cie ketso thepeu nunu uko pete rüguo vorkeshü la Niepuu thezieyawe. Tsie India nu rei mu u ra rei, thepeu kra la shierkezhü dze uko pete si bate süla pete bu u ki rei mu menuo bacie di chashüya siro, u tie kedze rei se di u thuo u rüguo mu mia rei rüguoshücie di cha lashüyawe. U kehou kekhrie mhatho Compassion Ministry chü vorkezhüu hau khrüketso mhakhapie kikru 70 tsülie. Puotei pete nu zapu chü vorkezhüko pete kepezie pesishüya, zhapu hau nu kekhruohishüketuomia Sükirüka, Lhako Tier, Dali, Thevüdzü, Sikranya hakemhieko kehoupuorei khashüliekevi pesishüyawe, mu nie mha khashütuo liro liethoko kehoupuorei ze kepfhesilieviwe. Vorkezhü Niepuu zadu Eno Neikrutuo Suokhrie, deacon, Niepuu die se zhapu chüshütuo, zhapu peteko la cha ba mu sürho ba di la vor kepekrocie di peteko kieshüyawe, nieko pezie. Zhapu kenie bu puotei se lalietuo. Thenuko tsali kemeza hudo, uko ki tsali rünyülie mu tsiedo Niepuu die se di uko ze kezashüketuo, Eno Phelophelie Kesiezie, Mission Board Chairman, uko bu ketherü di puotei selietuo. Zapu tsali tsüko la Niepuu pezie we, chükeshüko pezie. Khrista za nu peteko kelhou shüya we. A Niepuu die nu letakecü mhodzü mission vo chazou lietho chütuo kecü chü puo, ciki uko dze pushünyü. Kho Arunachal nu, Tezu nu, mu Namsai nu kebako. Uko liro zha se die puo votaketa ki, teilie se, sidi mehumezhie zü mhie ba ro bakecüko rei. Derei uko pie mia ze kemezhüshü liro, kemethuo zo, uko thuo uko mezhie tho bakecü zo. Kho Tezu nu uko liro thie ki Lelivinuo, Kesiezie, Angulie Mechie-o, mu Rüguotuonuo Solomo Sekhose di shi. Sekhose. Uko kho tsü nu ba mu kedipuo mhie ba ru, kethau teilie thor ba le shi. Nieko süro vo kerü nunu rei, nieko peku zaliecie, isi ba mote mu ro. Cha petse zata zü, volie suo ba le shi. Siro nieko fan ta ba mbe di siro. Fan ba derei mi la vor mota le shi. A cooler puo sü dzü sa kesa di mhelie zü, sü vi se tuo mo di uko bu si zü puo khrülie. Mia puo donation khashü di. Siro sü se di uko nei se ba derei uko nei pedzekecü liro mi la vor mota ta le shi. Siro nieko inverter ba die ru, u n züsie kesa puo khrülie. Derei fan peta sü mu ruota ta le shi la. Di sü kide shi sü ruota zü mese mo mo di. Siro battery-u se cü va puo mehoacie, charge chacie di siro uko rei rükrei süsie nhie se cü. Ru ze ba zü liro, nieko battery-u we thorta zü ha, teicie pengou ta zü, hau charge shü rei se chalie lho, di shita. Süla uko bu leshüki prisa nunu kesa puo khrülalie. Sidi cüa kethegu thor bate ho shiba. Derei mi vor mota ro inverter sü zorei bavüdo die ki puo zhie fan peta balie kenjü shie. Süla u nou mezhie derei Niepuu za la nu tuokecü la u neithor. Vi zo volie ro, gamsi par di la teichü mhi zü pesie laliete le, a nuoyo rei, a kimia rei, a rei, mu a nhüca nu parta di kesia phapfü tupfü rükiate le shie. Derei daru pfhü tsülie di cü mene za bate. No zivi se batie sü ciki di puo se si ba. Puorei pecha mo di a va puo kehira kertuo idi kepu ba. Uko dze ro sükemhie. Teilie se, derei cü Rangoon nu kebako, se hu a ta puo nuonuoko cü bakecüko liro le la kuo shie. Sidi uko AC kechü puorei se bayakecü dze süsü si. Uko tsiedo die kepushünyükecü liro Efesako 2:8-u nunu kepushünyü. Die hau, die kemeyiethor puo zo. Tsiedo uko keputuo zhükecü hauha, die kemeyie se keputuo zhü. A pu zhü la mo, derei Niepuu diekecü la. Hauha, a pu pecha lho mu nieko rünyükecüko, se nieko nu süse ba di, la vo kitiekinu rei le lashü iro, peteko mevilietuo. Efesako 2:8 hau liro uko die nu huoyo thu kechü rüzawakecü puo chüwate. Kekra die nu thupie ba, kekra die si bakecüko sü phrüliekecü la phrü motatuo. Derei we kelaliekecü we, Kedipuo la ga liro, ngukemezhie la mu kepele nunu sie. Saved by grace through faith. Ngukemezhie mu kepele chükho kekrei zashü. Uko die nu liro, nieko kepele la ngukemezhie nunu kelakelie zo, sisü. Derei version pete meho vokecü, nieko ngukemezhie la kepele nunu kelakelie zo, sikecü mese. Hauha Bible thukeyie bakecüko rei ngu phrewakecü puo. A sidi zha bu rei ketsoshü, ketso ze ho rei ketsoshü, Doctor Sanyü Shalom Principle rei ketsoshü. Sidi hieko kerüchü bakecü, Sanyü, uko ABCC Executive Director rei ketsoshü. Di hieko rei kenu rhelaliekezhü liro, u de le, uko haikecü mesete, ngukemezhie la nu, kepele nunu kelakelie u vielie. Kepele chü mo zo, derei ngukemezhieu zha kuolie ikecü hieko kedo rhelie. Mu hau Bible kekreia rei mehoshü liro kekhe ba zo. Johan 3:16 nu zo shierei, siro Ukepenuopfü kijüu khriethor zo di, puo kekhrieu grace-u riekuo. Puo nuopfüliu khashü zo. Kekreilamonyü themia kehoupuorei puo pelekelieu, kepeleta la ler. Mu kepele nunu ngukemezhie nu leliekevi zo. Ngukemezhie rüzie kezha puo, dzü kezha puo mhie, derei sünu phi bielieketuoe tsare puo zo, pei puo zie ba mo, mu süue kepele. Derei kepele hau liro, u chü se pelekecüu ki rükrie. Satan rei Ukepenuopfü bakecü si di puo pewaya idi uko Jakob leshü nu ngulie. Muslimmia rei Jisu peleya. Uko leshüda nu rei Maria kecü thupie ba. Uko leshüda puo zorei Maria di pukecü süsü siya, a phrü mo derei sikecü si. Derei ukoe Jisu pele ba rei kelakelie ngulie kenjü, kekreilamonyü kepele süsü Jisu liepie u vie chükelie. Jisu a Niepuu, a kelakelieu, puotsa a puo die ze di lhoutuo ikecü. Uko liro kepele sünu vorte. Derei thie süki sü sashü morosuokecü, a tsiedo sü se nieko ze kezashünyü ba. Kepele tsatie vi se liro, a puo kepele vi thorlie, puo kepele sü thorlie, itaya. Derei süue u identity-u zo. Süue Ukepenuopfü identity-u petsate. Ukepenuopfü kitsatie chükeshüu pu petsataya. Mu sü pu pekralieketuo la kedipuo mhie morosuo ga? Sü meho la vokeshü ki, kepele nu lhoukecü nunu we Ukepenuopfü ngukemezhie, u ngukemezhie thapie themia kieshü mu puo zapu chüliekevi zo. A puo kepele sü thor, puo kepele vi thor ikecüu ki rei, puo kepele kelhou vi thorlie. Süue Niepuu zapu chü ba. Süla Verse hayo nu mehokeshü mhaca puo leliekecü liro, puo liro Niepuu khakeshü tsatie, ngukemezhie. Mu kenieu liro kepele, themia ki tsatie chüshü morokesuo. Themia ki tsatie chüshü morokesuo we, Ukepenuopfü khakeshüu ki za mo. Derei, Ukepenuopfü mu Jisu die nu zo shierei, kepele se pekho thor di pu lashü zo. Johan 6:44 nu pukeshü, kekreilamonyü kehoupuorei themia Nuou meho di puo pelekeliemia kechachie kerhei ngulieketuo, u Puou medota zocü la. Ukepenuopfü mharhüte sü. Themia bu chüshü morokesuo, derei Ukepenuopfü mharhü. Kepele nunu themia bu kelakelie ngulieketuo, Ukepenuopfü medo shie. Süla uko kepelemia idi kieya, mu puo kepele vithor, puo kepele süthor idi puya. Derei sü ki sü sashü morosuokecü liro, kere Johan 6:44 nu a phrüshü, 41 mu 51 nu hadi thu la ba. Puo sie, a teigei nu keker niekhrüdau zo. Verse 51 nu, a teigei nu keker niekhrüdau zo. Kehoupuorei niekhrüda hau tsü ro, kechachie rhei tuotatuo. Mu kijüu puo kerhei ngulieketuo la, khakeshü niekhrüdau sü a chü zo. Israelmia teicie 40 Ijipt nunu Israel rüna nu vokecü, mia lakh mepfü zhie, 3 million, 3 million liro sü lakh 30. Derei kedipuo shi si mo. Derei lakh mepfü puo sü keze rüve nhie. Khunhie puorei kedipuo mhie di uko va chülieta. Derei teicie 40 tuolie. Kedipuo mhie di tuolie, uko tsa, teigei nu perüpie uko tsükeshü mana, teisonhie tsü morosuo. Teisonhie ngulie. Mu süe, Ukepenuopfü kinunu vorkecü mu, niekhrüda ketho sü hau le, idi Jisue puothuo puo se si, a niekhrüda ketho le. Mu a tsü mo zo shie nieko kerhei ngulie lho le, a tsükecümia kerhei ngulietuo le si. Adam mu Eve unie chükeshü ki, unie bu nu mha puo tsü hie nu sü, mhasi puo tsü hie nu sü, mhasi ba thor derei puo tsü hie nu sü, unie la vo sü tsü petuo, sidi kephouma bu kijü nu vor, ketsü nunu kephouma vortayakezha, thakie tsü chüshü. Derei Jisu la vorkecü teiki, puo chüu tsüzie rheilietuo silata. Mu Jisu se Adam kenuou shi Bible nu pukecü. The last Adam. Kerieu liro tsü hie nu sü tsüwa di kephouma vor, kesia vor. Adam kenuou ro puo tsülie nu sü mu tsüliekecü khe kerhei ngulietuo si. Mu niekhrüda hauha Jisu tsükecü u liro, kepele kesünu lekecü, teisonhie tsü morosuokecü. Uko kerükra nu Jisu rükrakecü tsa chüya. Mu tsücü Jisu thuo pu zo, hau chü mecie nieko, a rükra tuocie sidi, a chü a meho chücie si. Jisue kedipuo ga liro Johan thuthe kerieu nu uko siliekecü. Puoe Ukepenuopfü die themia mevi vorkecü shie. Word in human body. Ukepenuopfü dieu chü mo mevi di kijü nu vor shie. Süla, Jisu chü mo chücie ikeshü teiki, mha kekra batuo, derei vo Ukepenuopfü dieu chücie shi ba. Ukepenuopfü thie prophetmia, prophecy geinu uko rüchü mo zo shierei, Bible die nunu teisonhie uko rüchü ba zo. Mu kekramia nieko ki zatie liro, Bible sü thiedzütho thezhü chülieko mo nu thuwakecü mhasi, hau cieta morosuote uko ibaya. Uko la liro, hau Ukepenuopfü diekecü la, hau thie rei uko la ketho ba mu thesie rei ketho zotuo, mu kechachie ketho si tuo zotuo. Hau medzi di uko lhoulie liro Niepuu zapu shü ba. Vor kehou sürhei se, zapu chüshi se, sürhei se, iba derei u kelhou nu Ketholeshü nu pupie bakecüko ze kekhelie mota liro, sü kerheinie khrüda chü ba mote. Kerheinie khrüda chü di rhei phrelie khe. Mhatsa pengou sorou puo, kerheinie khrüda chü liro uko kelhou nu kita zhü mese ga, a thakie puo kenie pushü, die pengou puo pushünyü. Kerieu liro, u meda kesuo. U meda kesuo nunu mia dzevi lekecü. Peteko rei u meda suo nyütaya zo. Derei Khrista dieu, Ukepenuopfü dieu chülieta liro, we Khristamia te. Khrista kituomia rei mo, Khristamia te. Khrista Ruopfü u ze tuotakecü la. Süla, uthuo u za zhü pfhükecü monyü mia za zhü pfhüliecie si. Hieko kikru, tsiedo ki kijü nie puo par. Kijü zelie, kijüu we mehou phi zo mo derei rakau we mehou za phre. Sidi sü ngukelie teiki a thesa chie batuo. Kemelhaketuo la mo derei hauha se zapu chülie morosuokecü la. Seko lie hieko liro lierhe tuo phiya. Süla hieko lie süsü u kebu za zhü puo chü derei zeshü. Di zeliekecü teiki ngulielie mu Jesüvilie unie rei ze kesakecü dze si lalieta. Süla keza se chü morosuota. Derei u krü rei u ki putuo mo. Seko lie nuko rei u krü u ki putuo mo. Mia se vi rhekecü. Derei thedzeko hieko ndu nu zo. Kerüchü vo tse, thedzeko metsü mecie zhü kropuo si la la. Kerhete ha ikecü silie. Sidi, kerhe mo ba di, kerhetuo süsie di za se chü di za puopuo kezakecü chülie. Kemelhakecü kemhie. Derei uko thie, bahurei kevimia ha, u kijü mau, kibenuo puo chüliekeviu rei puo ma nei setakecü. Kijü vie rhekecü la keze suotakecü kra setakecü. Nu, mha hako pie, we, Niepuu zapu chüshü morosuo. U zapu la mo, derei hau liro, Niepuu zapu la. Kepele vithor izü ki rei, puo kepele nu lhou pevithor shüte, ikecü pie, u thakie, u zapu chülie liro. Süwe, u identity mo di, Ukepenuopfü identity. U rhiu mo di, Khrista rhiu u ze tuotakecü thakie chüshüya. Siro mia ngumecükecü. Mia ngumecükecü monyü mia khrieshü morosuokecü, a thakie puorei sü a thuo a geinu pushütuo. A Baptist hai nu bakecü ki Bengalimia nuoyo puo mecie seza puo vor kepethashü. Derei puo kelhou selie shi motuo, puo krü puo khrie mo, puo khawa, di puo thuo rühou se vor kehira rei kepethashü. Puo kepethashü ba zü dzü rülu rüya mo, mu mena chüpfü vorya, mu leshü kephrüko rei puo ngupie u neilie mota, a süla puo dze kesuoko shi di puo khawa. Puo vo leshüki kekreia huo kepethashü la, mu puo WhatsApp nunu va puo leshü thupie a tsü di, a thie cha nunu ngu a n kepfü nyü shie di mote. A ngumecü se bate puo. Di tephrimia puo bu vor ra nu kepfü tuo zü sü di a rei le mo tuo zü sü shierei a te di a mia rei mehou za. Derei nuo hai za puo kedipuo a gei chülietuo mu. Di a dzü kerüchü la. Sidi teicie puo kenie siete nhie, puo a ki la vor. Kethau a tsopfü sete le, a merü se tuote le shie. Mu a puo mehoshü zü puo dzie khrüko gei zo shierei dzü rülu mo zü la kechüpfü tupfü se tuo. Süla a ki khieki restaurant nu puo bayakecü a puo ze pa di, no kedipuo chünyü shi chülie di chau kro puo order chüshü, puo mevi se di chülie. Tuo ki a vo di shi shi mo, a süla krie pengou chüpie puo tsüshü, sidi menuo tuolie, sürho tuolie a sishü. Krie pengou kidiu puo khruohilie di shi. Derei sidi puo dzeko rei krawa zo derei, kedipuo chülietuo mo nuo hayo ha, idi a puo khawa. Süsie puo dze si moto tuo di, n dzü sie la nu puo WhatsApp chüpie a tsü la di, a ciki vor, Nepal nu kepethashü bate, süko puo ngu kemesa late. Khrista rhiu a gei ba mokecü sie, puo tsopfü topfü di vor zü sü a puo kreshütuo. Phicha rei pie puo mesüshü nyü shietuo. Derei a silie kenjü. Kekreilamonyü, we rei sükemhie di Khrista ki voyakecü la. Mu Khrista we phicha pie u cieya mo, u kengaya mo, u kephoumako ngushü di, u ngumezhie puo mhidzü krutaya mecie. Mu sükemhie di, u nou rüpekecü rei, Khristanmia gei zo shie vorta zo. Derei Khrista meho ha pfü bata liro, mia kejo va pie mia tsülie morosuo. Kemiako kecü sü themia pete gei baya. Khrista nou kerünuou pie u zo chülie morosuo. Sidi mia bu puo kepele vi zalie ikecü ki rei Khrista zapu chü bakecü, puo Khrista die, Ketholeshü die nu lhou balie ha ikecü mia bu ngu morosuo. Mia ngupie u rokecü ki mia tshelie nu sü. Mia tshe zü sü kepethapfü khrie rei pfü puo nhie a si baya. Mia tshe nu thor, mia kevie puo ngulietuo mo lho shi zü tuoya. Mu u Christianmia sümhie di mia tshe nu shiekezhü, mia kesuo pu nyü shieta monyü, mia keviu pu nyü shiekezhü, süsü Khrista mo tsü batakecü za shi. Mha mesako moko nunu ta mesakecü nu vokelie. Kemeda siesuoluko nunu kedietho nu vokelie, kelhou sünu sü volie. Silie liro, uko, uthuo u zapu chü di kepele kevi semia te ikecü ki rei, Kepele nu lhou pevi se tuote, ikecü pie lhoulie. Süwe Jisu Khrista zapu chülietuo. Niepuu bu japie peteko tsü di Khrista zapu chüshü khe, uthuo zapu chükecü ki rei. Kepethau pezie we, Niepuu die se di nko ze kezakeshü. Uko pete rei Niepuu u khriekeshü, puo u ngumezhiekeshü rükra di puo thezie bakecü pele we. Thekha tsali khu 133, thekha tsali khu 133 hau keli lalietuo. Puotei pie uko tsali krüta nie tsüshüya. Tsali khu 133. Uko la ro, peteko kezü. Niepuu a bu vo nu tsüko nu, a rei vo nu bituo zo. Jisu zapu chülie tsü ra, ba di puo nu chü nyü zo. Kijü sikemo ra rei a bu vo nu a kie zo shierei, a bu kehou ra puo vo nu rei, sünu a vo lhota lho. Ketse kethu sikemo ra rei, a n die ze di vo zotuo. A bu kehou ra puo vo nu zorei, sünu a vo lhota lho. Niepuu a bu die kevi pu pie, mia kie nu di a kieya. Kesuo chü nu tuoketa ro puo pfü ze puo ki vor nuya. Jisu a kelakelieu n puo, a mhodzü rie kelie shie. A bu kehou ra puo vo nu rei, sünu a vo lhota lho. Ketse kethu sikemo ra rei, a n die ze di vo zotuo. A bu kehou ra puo vo nu zorei, sünu a vo lhota lho. Ba phre lalie vi. Tsiedo nko kehouki ketsokeshü Enoli Rüle Liezietsu mu Enoli Ketulenuo Solo. Nie mese nu zhapu chükeshü pete la Ukepenuopfü thezie, Niepuu bu japie zhapumiako mu nko vor di Niepuu rüsuokelieko pete tsükelie chücie kecü se di pete ze kezashü. Uko keze di kecha chülietuo, mu kecha teiki tsiedo Niepuu u rüchükecüko se di puo mhodzü nu vor khie, Niepuu u khriekeshü, puo u ngumezhiekeshüko rükra di pete keze mechü kecha chülie, siro uko missionaryko rei rükrashü khie. Missionary chüketuo ki u kehou u la cha bakecü, pukeshü, sikeshü ki u chü kethepfuthor mu u nei seya, uko u missionarymiako rei rükrashü khie, uko keze mechü kecha chülietuo. Hieko pethe pelhoukeshü kerükrietho Kepenuopfü n pezie we, no tsiedo rei hieko ze ba di hieko khruokeshü, n japie hieko tsükeshü, hieko rüchükeshüko la n pezie we. A Niepuu no n kepelemiako khrie, n kepelemiako rükhie rüguo tuoyakezha, hieko bu n kekhrieko rükrashüliekevi, tsiedo rei teiso pie hieko tsükeshü la n pezie we. No n nuo Jisu Khrista pie hieko tsükeshü, puo bu hieko la siashü di rheila sieketa, hieko bu pelelie di Khrista mo gei keze puo chü di hieko bu n kekhrie nu lhou, no hieko ngumezhiekeshü nu lhou di hieko bu hieko nei di n tse n thezie tuoyakezha, hieko mia puo kecü kelhou la kethezie pie n tsüya we. A Niepuu no kidepuo hieko khrie shikecü, hieko kephoumamia zorei, hieko kesuothomia zorei, no hieko khrie, hieko pfhe bayakecü, kehoupuo bu rei n mhodzü nu vorliekevi, noe pete pfhe bayakecü, hieko bu n kekhrie ngukemezhie rükra di, mhakipuorei n thezielie si mota hiecie, hieko bu n kekhrie rükra di, mhakipuorei hieko kelhou hau puotou kemo nu lhouwa hiecie, derei no hieko khrie hieko ngumezhiekeshü nu hieko bu n kekhrie nu lhou di, n chatha nu lhou di, n dieze nu lhou di, hieko bu n medo nu mu n mhasi nu n chatha nu tuoliekevi, no kekhruo pie n kepelemiako mia puo kecü khruoshü mu khruohicie. Hie puotei hanu a Niepuu, puorhi kekreikecü nu zhapu chükelieko pete khapie n mhodzü nu shüya. Hieko rüsuoko lielie di no japie hieko tsükecü rükra di süko la rei kethezie pie n tsüya we. Hie missionarymiako kelhou rei la kethezie khapie n tsüya. No uko kielie, uko bu n zhapumia chütuo di no uko kiekelie nu, thechüluki haki n zhapu chüketuo, hie kezemiako, hie kepethamiako, uko kelhou la kethezie pie n tsüya we. No japie uko tsükeshü, uko kiekelie nu, uko bu rei dieliekeviu nu n zhapu chütuo di tuokeshü, kehoura puo tuo rei a Niepuu no uko khruo, uko chatha, uko rükhie rüguo ze tuocie. N kehou uko la cha bakecü, n kehou n kepele mo hau uko ze di kere n zhapu chü bakecü, uko bu rei süko rükra di, uko kehoura puo n zhapu chüketuo nu thepfu di n zhapu chüliekevi, no kekhruo pie uko tsücie. Tsiedo n kepelemiako kecha bu rei vo missionary chüketuo pete tsocie kecü, uko kelhou rei u kikru u zhapuko rei pie mhodzü nu shüya. Siro hieko bu tsiedo vor di n rüsuokelie, n zhapu chükelie pete la kethezie pie n tsüya we. No hieko ze ba di hieko khruoshükecü, japie hieko tsükeshü, no n nuo Jisu Khrista pie hieko tsükeshü, puo bu hieko la siashü di rheila sieketa, hieko bu pelelie di keze Khrista mo hau gei keze puo chüyakezha, huoniehuo chü kethepfulieyakezha, huoniehuo chü pekuolieyakezha, themo hau la kethezie pie n tsüya we. Vorkelie, n zhapu chükelie, n pfhe n die rünyü keba pete mho no japie mia puo kecü tsüketuo pele mu merü di, hieko mha peteko la kethezie pie n tsüya. Rüsuo mho no jashücie di hieko rüsuoko rei pie n dzie nu n peleshü, mia puo puo kecü kelhou khapie n dzie nu n pele di, hieko pete la siashü mu rheila sieketau Jisu Khrista za nu n ki kekhruo theja chaya we. Amen.